Dyn tú gyda'n tarachtas, dan yr bys yn tarachtas ar siŵl amser na sauna, o gyda'n mar charha sís da gynnu, bydyn am olach ar yn tarachtas gyda'n cyn o'r oed tam. Sé frastalím ar an oireachtas a han bliain mas féidir lom. Tá toras fada idir tíorchanin legus céirí ach is fiú é dhéanú. Le corsísaí anú ar an oireachtas déirín gur criniúton dan na Gaeilge le gnéirin agus ceilirú ar cultúr sin Aodán scéaltaí agus dása agus ilhéidí agus gúil muidir ceilirú sin ach gúil na commarta sin chun an tradition sin na chun bio ó mai agus ag deirún le gúil muid fáil ainir ghaoine tú muid a Gaeltart so gan héin agus a genú cardes sin agus ag dainganú nasc na Gael le chéile haigin duma. Agus yn lacan tú part sy'n y commarta si? Lach ma páirt ar bheith seo, tá sé beidir trína ceirh bliana hain dólam ar an seanós le ceol ag an chomartas seanós. Bhí cléir radio ag rónamach i bhuigan am agus chrinne sé ste baclib ag daoine nar cheol ar ag a chomartas ar bheith agus thug sé tírádainn faoi stúr aber brain daní maní agus le lus oléirí agus damanach me gile bhríide agus lehéirí agus dulmhuimuid agus cheolmuid na hárain ag an oireachtas agus caihí mar bhain ma solt an móras ach nar a hanig ihe an chomartas caihí mar gur na fellachain i galan na ihe sin. Tá tú parta i gár dan, instún fri sin? Sé luaiman sin damanach me gile bhríide ceoltar seanós as an cheantar agus sé sin an stúrthar a ar a chóir. Tá sí an cóir sin ar dús mar cóir híbh lehéid agus charm se páirteach ag an am sin ach an rud a hálaí a haint nó tá sí damarach tuairt grúpaí le chéile i mé fearste agus an nire le á an seanós agus tífa fásta agus dar le sin gur maithán smuitiú bhhain na grúpaí seo háirint le chéile chun olchóir dar rud a dhéanamh a haigin túma agus sé glóiríalú thug sé an chóir seo agus tá ringmuid camcuairt an chuid smó a go dheolú déirín a ringmuid sin bhí muidir ceála me fearste agus an nire agus ag an níthe choultar má le líad a chuin gom grúma John nuair a bhí TG cethir ag ceilirú fiche bliana ar an nád bhí muid páirte fásta sa cheilirú sin an gáileh. Agus bhfuil se mín sin níos fosa canú i gogita mar sin mar a bhéir stát déirín. Tá aon tíim látain sin tá sé jazz mar don chuid is mó is iad na mar na príomhcheoltarí ach caihí coppla daine bhíonn sin le dóir de cheol chomáid agus bhí me héana agus coppla fear le páirte so nuair tá coppla fearann sin codúsa tar takeú de heile tá sé bhaidís fosa.